No peb pab los sab pem no, peb tij yeej los pem no tsawg. No yog peb cov tub hluas no xwb, tus tsis muaj kab no mus tsis mus ces tsis yeej lawm li. Kuv tau mus pab los peb tij yeej na. Coob kawg, cov no cov tub hluas coob. Tau kuv tsis pab rau qhov tsis muaj hlua tuas thiab kuv tsis mus los tau, kuv yuav thaij seb lub tias pab yeej sab nrad sab laug nram kuv no yog poj niam hluas nraug xwb, sab pem no xis no yog txiv neej hluas nraug xwb. Ces leej twg yeej ib yeej leej twg, lub peb zaug twg yeej ob zaug lawm tus ntawd yuav tau txais ib tug npua ci. Mas tus twg txoj hlua dhau tus liab ntawm ces yeej na, yeej na. Pab poj niam yeej, pab txiv neej yeej, poj niam yeej. Los xaus li no xwb mam sib ntsib dua lwm lub sij hawm.